Ilôn pribadi hana meurasa hana nyaman lôn. Hai, oi, putra lom wakah. Mereka buat. Memang hi ke di awal ureueng. Alah, hai geupok. Na ureueng kheun dan laén, alah hai geupok, ka jak pagah moto ka ipong. Jameun-jameun na tina labi-labi, ya. Ha, teumantong le moto labi-labi, ya, meuintu-intu ureueng bak bintéh moto, iturak lé keuneuk, alah hai geupok, ka jak pagah moto ka ipong. Nyang ilôn baroe jih kudeungoe, até kujak keunoe u laweueng, até masa gadih-gadih lôn jameun. Ha, teuma lawét nyoe lheueh na mantong ureueng kheun, wallahu a'lam. Ha, hana lé, ya. Berarti nyoe ka modern lah. Ha, ka maju, ha. Ha, berarti bahasa geupoh nyang hana lé. Lepai teubiet bahasa nyan, wallahu a'lam, tapi bak ureueng tuha-tuha mantong. Ureueng tuha nyan teuga buet geuh, nyan ka geuhôi ureueng. Alah hai geupoh ka jak beubagah. Lheueh putra geupoh nyan, sang geupoh nyan gam. Bahasa ureueng jameun hana teudeungoe muphom lé geutanyoe nyan. Tapi ureueng laweueng, sabe-sabe laweueng geumuphom. Ha, nyan geupoh nyan, sabe-sabe laweueng geutanyoe muphom ilôn, cuma lôn deungoe-deungoe sagai. Ha, watèe-watèe phôn lôn deungoe, peunasaran lôn. Lôn tangak-tangak, alah hai geupoh, soe nyang ka ipoh lam até lôn. Até phôn-phôn. Cuma na watèe dudoe, seiring perjalanan zaman, tanyoe ka meugantoe-gantoe ureueng, semoga pergantian nyoe beuna perubahan lah. Ka